حلو والله ما شاء الله. يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا. صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي Nema dražeg djela dragom Allah od spominjanja njega. Kad kažeš subhanallah, kad kažeš alhamdulillah, kad kažeš Allahu ekber, kaže Božji poslanik, to djelo je najdraže Allah, da tvoj jezik stalno Allaha spominje. Kada Allaha spominjemo, vidimo da se mijenjaju se naši odnosi sa ljudima. Nema nezadovoljstva, nema onoga osjećaja gorčine ovim dunjalukom. Kad gledaš one koji više imaju, pa se otme iz usta, što je Allah spominje, ja nisam ovdje da vječno ostanem. Kad bi sve na dunjaluku imao, ja to iza sebe ostavim. Spominjanje Allaha. Allah mi sve dao, šta god sam molio Allaha da budem zdrav, Allah mi dao zdrav. Šta god sam ga molio. Kaže Imam Ahmed, pa zar baš si sve dobio?